Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv yuav muab lub sij hawm no coj los tham pem txog rau ntawm uas tus txiv ntxawm Paj Tsuas Lis nyob rau teb chaws Fab Kis thiab tus kwv Thoob Nim Xis Kais. Es kuv yuav muab neb ob daim duab tso hauv no thiab tsis tag li los kuv yuav muab neb ob tug qauv no coj los tham kom thiaj li pom qab tham xwb, ho kuv tham neb los kuv kuj tsis cem neb, tab sis yuav muab neb coj los ua qauv tham thiaj pom qab tham thiab. Es neb hnov lawm no los neb ho zam lub txim pub kuv thiab na. Lawv ua ntej kuv yuav tham no yuav thov txim tag nrho rau cov me kwv tij Hmoob tub huab tub cua, ntxhais huab ntxhais cua nyob rau teb chaws Amelikas, teb chaws Fab Kis, teb chaws Thaib, teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laj. Es ntawm no kuv yuav los tham txog tus txiv ntxawm Paj Tsuas Lis thiab tus me kwv uas Thoob Nim Xis Kais. Hnub no kuv tuaj pom neb ob tug luag tias los sib tham tsis haum. Es tus txiv ntxawm Paj Tsuas Lis nws yog ib tug laus neeg, tab nws ho tau muab tus me kwv Thoob Nim Xis Kais qhuab ke, muab ntawg muab tshuab qeej tu siav rau, muab ua tus qauv zoo li no. Raws li nws ua ces nws kuj xav hais tias yog cai, tab sis raws li kuv los saib ces peb yuav tsis tsim nyog ua npaum li no. Lam ho yog ib tug me nyuam yaus tsis tau paub tab, tsis tau nto 15 xyoo, nws ua no ces tej zaum yuav yog kev yog cai vim nws tsis tau paub tab, ces nws ua ces kuj yog. Tab sis ib yam li tus txiv ntxawm Paj Tsuas Lis no twb yog ib tug laus neeg, twb yog yuav sawv los tswj kwv tswj tij, tswj neej tswj tsav, tswj poj niam me nyuam, tab ua cas yus tseem ho yuav sawv los ua phem li no rau lwm leej lwm tus. Ib yam li neb cov lus sib cav sib ceg npaum li cas los kuv tsis hais na. Tab sis yog tus kwv Thoob Nim Xis Kais no ho tau hawv ib yam li qhov thiab es nws ho ua li qhov thiab, ces tus txiv ntxawm Paj Tsuas Lis no ua tuaj thiab ces neb ces ib yam li luag tej laus xij hais tias tsoo taub hau thiab xwb. Tab sis tus Thoob Nim Xis Kais no nws tsuas yog hais lo lus xwb, nws ho tsis tau mus ua txij ntawd. Tab tus txiv ntxawm Paj Tsuas Lis no tseem ho muab Thoob Nim daim duab coj los ua, tseem ho ua nim no tus kwv Thoob Nim no tuag es los los ntshav qhov ntswg liab ploog. Os, cov phooj ywg, peb cov kwv tij Hmoob peb tawm los rau saum huab saum cua no, tu lub siab dawb los yeej paub, tu lub siab dub los yeej paub, tu lub siab phem los paub, tu lub siab zoo los paub na. Vim rau qhov hais tias tu luag lub siab zoo, siab dawb siab zoo, luag txawm sib cav sib ceg tas los yog peb los sib cav sib ceg rau saum huab saum cua no xwb. Peb tsis hais txog rau qhov uas yuav muab luag tua, los tsis hais txog rau qhov yuav hlawv xyab hlawv ntawv kom luag tuag, los yog yuav mus muab luag qhuab ke muab tshuab qeej tu siav rau. Tu lub siab dawb luag yeej tsis ua tej no. Tab tus uas ua txog tej no lawm fais yog nws lub siab lim hiam thiab lub siab phem zog na. Peb cov me kwv tij Hmoob tub huab tub cua, nej leej twg hnov lawm, nej ho xav thiab seb puas ho yog li kuv hais. Ho leej twg ho tsis zoo siab no ces ho sau ntawv rau kuv na. Kuv hais tias tej nyuag lus sib cav sib ceg saum huab saum cua no tsis tau tsim nyog qhov nej uas yuav mus hawv yuav tua neeg ne, yuav mus muab luag ntawg ciaj ne, mus tshuab qeej tu siav rau luag tseem ciaj ciaj ne. Ua li uas nws tus txiv ntxawm Pob Tsuas Lis no ua mas kuv xav tias ntshe dhau teeb liab teeb ntsuab lawm as. Qhov no na, Yus yog ib tug neeg laus, ib tug neeg paub tab paub kev paub cai, es yus ua dab tsi li no na? Ua li no txhaum hos. Yog hais tias ib yam li kuv nyob hauv teb chaws Nyab Laj na, leej twg ua no rau kuv ntag ces kuv yuav tham rau cov niam cov txiv, cov thawj tswv zos yuav tuaj muab sib tham, yuav kom nws ua neeb kho kuv ntag hos. Yuav nplua nws nyiaj txiag coj los kho kuv. Tej lus sib cav sib ceg tsis tau txog txij uas yuav ua li no ne. Tus txiv ntxawm Pob Tsuas Lis, o, kuv saib koj twb yog ib tug laus, koj ua li no ces lwm hnub koj cov me nyuam yuav ua raws koj ntag mog. Ua cas tam sim no peb cov neeg no txawm ua no. O, kuv saib xyov li lauj. Pom Yaum Thoj hlawv rau Aiv Hmoob Pha La Vej thiab Tub Npis Lis lawm. O, tau tsis ntev xwb, txiv hlob Txhiaj Vwj tam sim no tuaj hlawv rau cov tub huab tub cua. Tsis ntev xwb, Npliaj Kab Vaj tam sim muab Aiv Hmoob Pha La Vej ntawg rau ej thiab. O, nyuam qhuav tsis ntev no xwb, txiv ntxawm Pob Tsuas Lis tam sim muab uas Thoob Nim Xis Kais ntawg thiab muab tshuab qeej tu siav rau. O, nej xav li cas lawm cov me phooj ywg, cov me tub huab tub cua? Raws li kuv xav mas ntshe tsis zoo nkauj os. No mas ntshe luag ntaus nqi tias yus lub siab zoo li cas rau li cas lawm, ces tam sim no ces luag paub yus lub siab tas lawm. Yus lub siab zoo li cas los luag paub tas. Ua no mas nyob lam yog ib tug me nyuam yaus mas ib yam li uas tus kwv Yaum Thoj ces tej zaum nws tsis pom kev thiab, nws tseem ho muaj mob li qhov thiab ces tej zaum nws txawm hlawv los yog lawv ho hais tau mob rau nws thiab ces nws npau taws thiab ces nws thiaj li hlawv. Ho ib yam li uas Txhiaj Vwj, cov neeg tub huab tub cua twb tsis paub Txhiaj Vwj los Txhiaj Vwj cia tawm los nrog cov neeg tub huab tub cua sib cav sib hais saum YouTube ces cia li tau muab cov neeg tub huab tub cua hlawv ntawv. Ib yam li uas Npliaj Kab Vaj mas ho yog tus Aiv Hmoob Pha La Vej no ho muab tus tod cov lus coj los hais ces ho hais tau tej lo uas ho mob siab thiab ces tus Npliaj Kab Vaj no thiaj tau muab Aiv Hmoob Pha La Vej ntawg rau uas ej thiab. Mas qhov no mas nws kuj txhaum los nws kuj txhaum tsis loj thiab vim tus tod hais mob siab lawm thiab. Hais rau lub sij hawm uas luag tseem tuag neeg luag tseem quaj noj hno ntxuag kua muag, ces luag thiaj ua tau los qhov thiab. Ho ib yam li uas nim no Txhiaj Vwj na, Txhiaj Vwj mas Txhiaj Vwj nyob Txhiaj Vwj, cov tub huab tub cua twb tsis niam paub Txhiaj Vwj los Txhiaj Vwj cia tawm tuaj, cia tuaj hais ces ua sib hais ces cia muab cov tub huab tub cua hlawv ntawv, muab daim duab hlawv tib ntxiag kom cov niag tub huab tub cua tuag. Tav no cov tub huab tub cua twb tsis tuag ib tug, vim tias lawv twb tsis txhaum ne, lawv tsuas tuaj tham qhov ncaj ncees xwb ne. Lawv ua cas tuag tau, lawv lam txhaum mas, tab lawv tsis txhaum ne, mas lawv yeej tuag tsis tau. Ho ib yam li ntawm uas tus txiv ntxawm Pob Tsuas Lis nyob rau teb chaws Fab Kis no, ho tawm los ua li no mas, Nej cov tub nej xav li cas lawm? Ua tus txiv ntxawm Pob Tsuas Lis cov tub, tub yug los yog tub kwv tub tij na, tej zaum nej tus hlob los yog tus ntxawm los yog tus txiv ua li no nej kuj pom tsev, cas nej ho tsis cheem? Yog yus txiv ua tsis yog lawm los yuav tau cheem ho. Rau rau haj yog yog cai na, txawm sib cav sib ceg me ntsis sib hais me ntsis rau saum huab saum cua no los tsis tau laib ua li qhov. Raws li os peb mloog Thoob Nis Xwb Kai nkawd cov lus los mus mas Thoob Nis kuj tsis cem ua niag Pob Tsuas Lis qhov mob npaum twg na. Cas cia tawm tuaj ces cia tuaj ua li qhov, cia tuaj muab luag hlawv xyab hlawv ntawv ces tuaj muab luag tshov qeej, muab qhuab ke muab tshov qeej tu siav rau no mas. Txiv ntxawm Pob Tsuas Lis, koj mas tej zaum yuam kev zog dawb, tab mas koj ua koj puag tom koj lub tsev xwb ho. Thoob Nis Xwb Kai, nyob Thoob Nis Xwb Kai puag tim uas Meskas teb, koj ua koj puag tom Fab Kis teb ces ntshe koj txawm ua los tsuas koj ua rau koj tsev neeg ris xwb os. Thoob Nis twb tsis txhaum ne, yuav ua cas raug Thoob Nis? Yus ua ces raug yus, yus ncauj ua yus ntswg sau xwb. Yus ua ces yus rov qab muaj mob yus, ua qhov xwb na. Nej cov laus uas paub tab ko nej txhob ua qhia tej hluas mas. Nej yuav tsum tuav ruaj ruaj txoj cai ho. Nej ua ko ces mloog cov lus nej ua no tas ces luag paub tias koj lub niag siab zoo li cas, kuv lub siab zoo li cas lawm. Mas yog ua qhov, peb tsis txhob ua qhov, peb yuav tsum xav qhov zoo, xav rau kwv rau tij rau neej rau tsav. Peb ua no tab peb ua ntawm peb vaj peb tsev xwb. Peb ua txog qab cub los poob rau peb tub, peb ua txog qab cai los poob rau peb ntxhais li qhov xwb las as. Lawv nyob lawv puag tim tsev yuav ua cas raug lawv. Yog lawv lam ua ib qho niag txhaum rau koj mas tej zaum kuj raug thiab. Tab mas lawv twb tsis txhaum ne, lawv tsis txhaum lawv, luag nyob luag zoo, yus cia ua yus puag tom yus vaj yus tsev, yus ua niam raug tau luag. Koj lam ua li qhov tab mas koj nyob ntawd xwb. Tsis ua ib yam lub ntuj daim av tuaj pom, cas koj ua li qhov tab mas ho tsis pom tus neeg, ho tsis pom Thoob Nis Xwb Kai nyob twg. Ces lawv tuaj saib koj tsis muaj neeg, koj lam tau lam ua ces lawv cia nthos nkaus koj caj npab cab coj mus hais plaub xwb ntag ho. Cas tsis paub ntshai. Yog luag txhaum mas luag thiaj ntshai, luag tsis txhaum koj ua los luag yeej tsis ntshai koj na. Yus ua rau yus ris na, kom yuav raug koj kiag tej zaum kuj tsis raug koj vim koj niag hwv xyeej loj ne, tab yuav raug koj tej me tub me nyuam ne, raug poj niam ne, no ne. Cas nej cov laus nej tsis ncauj laus kom ncaj, cas tseem yuav ua tej tus neeg zoo no thiab. Yav no lawm pem yus faiv tau hloov yus tus kheej na. Tag thaum uas muab luag tshuab qeej xa, qhov yog thaum no mas faiv yog uas luag muab yus cem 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 yus quaj qaws ne, los yog luag yuav los tua yus tsiaj yus txhu loj ne. Yus hais, yus twb paub tias yog tab mas yus hais luag tsis cwm ne, ua no mas thiaj tsis nyob. Ho ib yam li uas nej sib cav no twb tsis tau loj na, tsuas sib cav saum YouTube na, sib cav koj los ua YouTube kuv los ua YouTube ces kav liam xwb as. li ob peb los ces tsum xwb. Es yuav muab ua ua li no es tsam ib ntsis yog poob rau tom Thoov Nim ne, poob tod los Thoov Nim kuj yuav chim. Es ho yog rov qab poob rau yus no Thoov Nim ho yuav luag yus ho ne. Ces kuv tso muab tham los tso tseg li no na. Foom koob hmoov rau neb ob tug kom uas tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo. Es lwm niaj lwm zaus txhob ua lub siab phem phem li no lawm, tsam ces niag kev npawm kev vees ho rov qab los rau yus ces thaum no ces ho nyuaj nyuaj siab thiab. Thaum kawg no foom koob hmoov rau ib tsoom mloog txhua leej txhua tus, me tub huab tub cua, ntxhais huab ntxhais cua, me nkauj muam nraug nus, kwv tij neej tsa sawv daws, nej los hnov lawm no ces nej sau ib leeg ib tsab ntawv rau kuv, thiab kom nej pab tsa taub teg pab nias lub tswb rau kuv na. Es foom koob hmoov rau nej kom nej tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo os. Peb mam li los sib ntsib dua rau lwm hnub na.